Marhiti-hiti keluar Dewata Ama, dohot keluarnya na Tuhan Yesus Kristus, dohot ton di perbadian nama numpang langit dohot tanuon, amin. Au dohai hiu dohot hamuluan na Tuhan Yesus, nama ngulu dukanuk na porsia dia ati pemate ibana, jaladang mati be ibana roh di saliling na, martanya kita. Ale Tuhan Dewata ama nami na di bano jijah nunga dinihoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian alam dosa nami jala di panguluhundo ibana asada putu hati kurang dutang dua kami asi maruhan dihami saya ajari jan apuri mahami asa kulang mandeli hami alanang dijuhu dengan nami patuku maha persyal nami jala pabihit maruhanan makirim di hamu dua soko asa unang mga dungi hami sa si penibigo na so marpakirimoni say tahiti maruhan nami tuko ay hodo si pangapol jala hodo hapos ang nami na masigatong tuhodo hami sahat hodi hasusudan ni puhal nami. Amin. Warga besar na hinaulungan di bagasan Kristus Yesus Tuhan ta dinanay tapasido hari-hari ni damang natahulong yun naing di pagpuring di bata hita maritihiti hatana laos kapan di batama na mga pulihang pinapabuhaton damang natahulong yun ima natasurat di buku Pangkapon 2 ayat 7 sorong madidong disi namunangi mabahinokku mangatong parbuhi ni hanguluan na di paradiso ni Dewata ulako sa dinay namunangi mabahinokku mangatong parbuhi ni hanguluan na di paradiso ni Dewata. Dalam bahasa Indonesia dikatakan barang siapa menang dia akan kuberi makan dari pohon kehidupan yang ada di taman Firdaus Allah. Doa na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus Tuhan ta jasmani manang secara daging pemenang nang secara portotio. Di pasu-pasu Tuhan di mata mahu lau ruar do lau bongo olah nion ru di saliling-liling. Amin. Patinami langsung tutup.
Lompang ko rin, gamboy. Ale potas pangaribuan siya tano do parmula ani daging mula may gabi tano. Ale Tuhan di bata na manupa. Do Tuhan Yesus Kristus na panuhok ko siya. Do to di perbadia na majuho Tuhan uduan na surasuda. Ima mga ramuti orbo ni baken pay maro ari partudi. Martua do akan na mati maritis Tuhani olah nyon olonin na to di asa maradian na sida siyang aka ulaw na ay na mangisip to na sida do akan na diba na sida. Amen. Maridehita. Martanyang mahita. Ale Tuhan Dewata ama nami na di banwa gidyang. Podo Dewata na puna kami ro di sudi gulo nami. Sa ilehong mahiras ni Roha di kami. Asa marlas ni Roha kami. Paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Sahat tutangamo mato dinami do daging nami. Asa unang lilo kami di ujung ni ajal nami. Sa ilehon to di mi manugunugu kami. Asa diramuti kami. Molo humulo sa amin ruran nilingguman ni hamatiani. Asima roham. Say pamasok mahami sugot. Tuhasonangan na suding gani. Amen ra mangido makita di tangiang ato patay ra marpanyang mahita. Ale ama namin na di balwa gijang, say pinorbali ang pagawaan mo. Say o makarajon, say sa utumin ng sa kami Saya pada namin sungguh pada sa namin. Dinusa ni dong na mardusa ito kami. Unang kami tigo ito panguntunan. Balu mahami siya pangako. Ayaw na kong nakarajaw. Doon tagukul. Doon niya sa ako sa lilim. Amin. Asin ni Roha ni Tuhan ta Jesus Kristus. Do tolong ni Roha ti di bata amata. Do pasauran dito di perbadian ma. Na madungani ako sa na. Amin. Sinasaat ma tu keluarga lahu madabut tano. Buuk ma tido akan di mata. Pano panang bungut. Kemudian ibu tusok. Itu apa semua tanah ke Juru tanah di bani bahasa buyang. nantinya bunga.